mơ̆ng tơlơi Yuan ñu laĭ: Đừng làm theo đời này, nhưng hãy biến hóa bởi sự đổi mới là của tâm linh mình, hay là tâm thần mình, để thử cho biết ý muốn tốt lành, đẹp lòng và trọn vẹn của Đức Chúa Trời. Sa ñu laĭ nhập gia tùy tục. Tui si hlăm tơlơi Yuan ñu nhập gia tùy tục, nghĩa là snei. Nhập gia tùy tục là một thành ngữ trong tiếng Việt, có nghĩa là khi vào một gia đình nào đó, cần phải tìm hiểu và làm quen với những phong tục, tập quán, quy tắc và cách sống của gia đình đó. Cụ thể, nhập gia có nghĩa là vào gia đình, nghĩa là khi chúng ta vào một gia đình nào đó, có thể là thông qua hôn nhân, làm việc hoặc các mối quan hệ khác. Thứ hai, tùy tục có nghĩa là những phong tục, tập quán, quy tắc và cách sống của gia đình đó. Vậy, nhập gia tùy tục có nghĩa là khi chúng ta vào một gia đình nào đó, chúng ta cần phải tìm hiểu và làm quen với những phong tục, tập quán, quy tắc và cách sống của gia đình đó để có thể hòa nhập và sống chung một cách tốt đẹp. Cách anai lĕ nhập gia tùy tục. Snăn mơnuih Đêga drei anŭn dŏ ti čar tač êngao anŭn jing mơ̆, jing mơ̆ nhập hòa đồng ôh, jing hrăm čar mkăn ôh. Drei vi phạm lu mơnơ̆ng mơta tơlơi ñu pia anŭn. Msĕ si dêh Việt Nam dih mthê mơ̆ klei đĭ dêh. Ti čar Thái mthê mơ̆ đĭ dêh. Cái phong tục tập quán anai mthê mơ̆ ñu dih. Ñu dih anŭn, tơ anai ñu dih anŭn thoải mái kơ tơlơi ñu pia kơkuh pơpŭ hăng rup krah. Bruă kơnuă ñu snăn yơh. Snăn mơ̆ ih ƀuh mơ̆ kâo áo jŭ anai. Anai, kâo ƀu hmâo anŭn, brơi mơdih, ñu pia anŭn jing amĭ mtao anŭn rơngiă. Anŭn yơh ñu yol dŭm tơnŏk êlan, tơnŏk ƀăng jang, tơnŏk ñu pia anŭn kơban anŭn. Ñu kah mnal, mnal jŭ, mnal kô̆. Ñu čang am či yua lĕ anŭn tơlơi ênguôt hning mbĭt hăng ñu. Tui si hlăm Rôm 12 hlăm 15, ak bĭt ak, hia bĭt phung hia. Hlăm 1 Kôrintô 12, êlan 26 ñu laĭ. Msĕ si ñu laĭ mơak, bĭt mơak, hia bĭt hia mơ̆. Lĕ êlan 20 ñu laĭ sa săm lĕ lu kơdrek, snăn hlăm čar Thái anai ñu laĭ ñu mâo phong tục tập quán ñu snăn. Anŭn drei dŏ jưh đăp tơ anai, djŏ čô drei ôh, Đêga drei ôh, lu pô drei ƀơi anai mơ̆ dưi ôh, ôh ao hrah, ôh ao ñu pia anŭn kñĭ mtah, ñu brơi ôh, čang brơi ôh ao kô̆, lĕ ao jŭ. Snăn tơlơi anai ñu kéo dài ñu pia jih sa thŭn. Snăn brơi thâo ñu pia, ñu luật lệ ñu, phong tục tập quán ñu. Snăn yơh Đêga drei anŭn jing hơdip đa anŭn ƀu thâo ôh. Mâo mơnuih ƀu thâo ôh. Đa anŭn ƀu thâo tơlơi Thái. Đa ƀu thâo tơlơi Thái. Ƀiădah anŭn ƀu ngă tui ôh. Snăn ayŏng amai adơi drei anŭn, drei ƀuh brơi mơdih, hrơi 29 mlan 10 mơdih anŭn jing phung Thái mă Đêga ala dăp ngui jưh đăp tơ anai mâo 75 čô tui si hră mơar ñu čim đung đih. Ƀiădah hơdră hlăm tơlơi ñu mă anŭn ñu laĭ drei bất hợp pháp, ƀu mâo hră mơar hợp pháp ôh. Yua tơ anai jing tơlơi jưh đăp đôč, msĕ si arăng pia anŭn, tơlơi ñu pia mâo mơ̆ kĭ ôh, hlăm ñu pia anŭn hlăm tơlơi phiăn, jing 51 anŭn. Snăn yơh jing drei soh hlăm hơdră ñu. Anŭn ñu mă, kâo ƀuh ñu mă anai gưl anai jing pă êma gưl laih. Gưl tal sa, ñu mă thŭn 2018. Tal dua, ñu mă ñu pia anŭn dua tlâo čô. Tal tlâo ñu mă pluh dŭm čô, 20 dŭm čô. Laih tal dua. Tal tlâo anŭn ñu mă msĕ si arăng pia tal tlâo, tal pă, tal êma ôh. Msĕ si gưl, msĕ si ƀing ngă ƀơ̆ng huă kơ tơlơi djai brŭ, laih ñu mă 50 dŭm čô, anai hĭn ñu mă 75 čô. Snăn yơh, drei dŏ ti ala dăp ngui jưh đăp anai, drei huĭ hyưt snăk, ayŏng amai adơi. Snăn drei dŏ ti ala čar Mi tŭ, ti ala čar Prăng tŭ, drei ƀuh anŭn drei nhập gia tùy tục čăn pia. Snăn yơh, kâo ƀuh anŭn jing tơlơi huĭ mpŭ kơ Aê Diê jing kŏ tơlơi thâo mĭn. Snăn kâo ƀuh anŭn jing anai hĭn Aê Diê ñu jing prŏng tơlơi khăp. Tui si ñu čih 1 Yôhan 4 êlan 8. Aê Diê jing tơlơi khăp. Snăn yơh, Mơnuih drơi ti lŏn čar ñu ăt tơlơi khăp mơ̆n, ƀiădah hơdră êlan ñu, tơlơi phiăn ñu, atŭt tơlơi phiăn ñu, brơi drơi hmư̆, brơi drơi tui. Tơdah drơi ƀu tui ôh hlăm tơlơi phiăn ñu, jing drơi soh hlăm tơlơi phiăn ñu. Snăn yơh, jing ñu msĕ si ñu tui hlue tơlơi phiăn ñu. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn kâo hơơč hmưi hlăm mlan 11 anăp anai čang brơi jih jang ayŏng adơi drơi dôk hlăm čar, êngao čar, čang brơi ru wah lač hlăm jih jang ayŏng adơi drơi. Laih čang brơi mtrŭt, msar, ayŏng adơi drơi dôk hlăm čar tač êngao dih, čang ru, hlăm jih jang ayŏng adơi drơi dôk čih kơdăp ti ala Thái anai čang mâo tơlơi gŭm ru kơ phung ayŏng adơi mâo tơlơi truh. Wơ̆t kơ gŭm ru, čang bi mtlaih ayŏng adơi dưi nao tal tlâo. Snăn drơi ƀuh lu ayŏng adơi đăng đĭ hlăm Facebook kơ tơlơi kơnuk kơna Thái ñu mă, ñu ƀu truy quét hrơi 29 mlan 10 dih anăn. Ƀiădah riêng bản thân kâo anăn kâo mâo ênguôt snăk, kâo mâo čang đăng đĭ ôh bruă anăn. Đơ ƀuh bruă anăn kâo mâo čang đăng đĭ ôh, si ngă čang đăng đĭ ôh. Kơ yua dah drơi ƀuh ênguôt đei ayŏng amai adơi, ayŏng adơi drơi mâo tơlơi truh drơi ênguôt. Ñu pia mơnah kơ phung ñu pia thâo khăp kơ drơi anăn, ñu ênguôt, ñu pap snăk tơlơi anai. Ƀiădah dŏ mơnah dŏ phung ñu pia anăn phung ăl kơ drơi, phung mčang kơ drơi, phung khăp kơ drơi anăn, ñu djik djak drơi snăk, anăn kâo mčang đăng đĭ ôh tơlơi anăn. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang drơi đa đăng đĭ anăn, ih ƀuh mơ̆ đa arăng bình luận tơlơi anai, tơlơi dih, lu mta tơlơi lač. Laih anăn kâo čang phản ánh ƀiă mơh kơ tơlơi ayŏng adơi drơi arăng mă laih, arăng ba laih, hlăm sang mnă war. Ƀiădah drơi phải nghiêm túc, Yuăn pia, đăm ngă ôh tơlơi tlao, hơhŭ kơ hik, ih ƀuh, arăng dlăng msĕ si drơi ƀu mâo nguy hiểm ôh či. Tơlơi anăn msĕ si ƀu mâo lợi kơ drơi ôh. Tal dua, drơi hăng tơlơi wah lač, brơi Aê Diê gŭm ru drơi. Djŏ tơlơi wah lač, mâo djŏ, djŏ. Ƀiădah drơi ƀuh yơh, mbruê mdih, êlâo kơ anăn drơi ƀuh, drơi mâo nao giăm Aê Diê ôh. Tui si kơ ƀuh hlăm Yakơ kdrêč 4 êlan 8. Drơi mâo nao giăm Aê Diê ôh. Laih hlăm Yêrêmi ñu čih msĕ mơh. Tui si kâo đăng đĭ laih hlăm Facebook kâo kơ tơlơi ñu pia. Hlăm Yêrêmi msĕ mơh. Anai kâo răk ƀiă hlăm Yêrêmi kơ tơlơi ayŏng adơi drơi ênuk anai drơi čang nao giăm Aê Diê hĭn. Jing Aê Diê dưi răng mgang drơi, Aê Diê dưi bi mtlaih drơi, Aê Diê ñu pia anăn ru drơi. Êngao kơ Aê Diê arăng mâo ru drơi ôh. Arăng mâo dưi ru ôh. Snăn kâo čih tơ anai, lý do tại sao chúng ta cầu nguyện Chúa không đáp lời. Ñu mâo lý do. Thứ nhất là Yakơ kdrêč 4 êlan 8 ñu čih anai, hãy đến gần Đức Chúa Trời thì Ngài sẽ đến gần anh em. Thứ hai, chúng ta không tìm kiếm Chúa hết lòng, trong Giê-rê-mi đoạn 29 câu 13. Thứ ba, chúng ta không nắm bắt cơ hội khi chúng ta gặp Chúa, trong Ê-sai 55 câu 6, ñu čih snei: Hãy tìm kiếm Đức Giê-hô-va trong khi có thể gặp, hãy kêu cầu đang khi Ngài ở gần. Thứ tư, chúng ta tập trung kiếm tiền hơn chúng ta tìm kiếm Chúa. Ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 6 êlan 21. Vì của cải các con ở đâu thì lòng các con ở đó. Snăn yơh mbruê mdih, djŏ kơ ƀuh ayŏng adơi ôh. Mbruê mdih, drơi wơr Aê Diê, drơi đaŏ, drơi nao kƀĭn kơ, ƀiădah drơi kơtur ôh hlăm tơlơi Aê Diê blŭ. Snăn truh anai hĭn, ih ƀuh mơ̆, anai hĭn drơi dôk sang mnă war, hră mơar kơ mâo, điện thoại kơ mâo, si drơi thâo ngă kơ̆ng lăng, si thâo drơi wah lač Aê Diê, si thâo drơi đĭ ai ayŏng adơi drơi. Snăn yơh mbruê mdih anăn drơi ƀuh. Hriăm yơh tơlơi Aê Diê, truh mâo tơlơi ñu pia truh snăn drơi lă ngă kơ̆ng lăng yơh, ngă kơ Aê Diê, čang brơi Aê Diê dôk mbĭt hăng drơi. Snăn kơ ƀuh đa đa ayŏng adơi anăn kơ mâo lač ayŏng adơi anai ôh, ayŏng adơi mkăn. Êlâo tơ anai, êlâo tơ anăn. Snăn kơ ƀuh msĕ snei. Mơ̆ng drơi kơƀah prăk biang, mơ̆ng anăn ta wah lač Aê Diê, iâu Aê Diê, tui duah Aê Diê. Laih tal dua drơi Tôm hăng tơlơi dleh dlan tơ tui dih. Ih ngă tơlơi anŭn lĕ ƀu čang Aê Diê ôh. Sĕ kâo kơnơ̆ng djơ̆ pô pơtô, kơnơ̆ng djơ̆ khua pô pơtô. Ƀiădah kâo Facebook kâo luôn luôn kâo chia sẻ Yuan pia tơlơi Aê Diê blŭ. Arăng djik djak tŭ mơ̆n. Kâo ƀu huĭ ôh tơlơi djik djak. Djơ̆ pô blŭ kâo ôh anŭn, pô blŭ Aê Diê. Snăn kâo mơ̆ mâo ñu pia thâo pơtô, ƀiădah kâo đăng lu mta tơlơi Aê Diê blŭ, kâo blŭ lu mta tơlơi Aê Diê laĭ hlăm anŭn. Snăn mâo sa čô mục sư hlăm čar Mi anai ñu. Ñu brơi kâo mŭt hlăm ñu tìm hiểu kơ cách ñu pia chia sẻ tơlơi Aê Diê blŭ. Anŭn kâo laĭ, ih, cách ih, kâo cách kâo, cách kâo anŭn, kâo čang dlăng lu kơdrêč êlan Aê Diê blŭ, tơlơi Aê Diê blŭ, čang kâo djă pioh, čang kâo đĭ ai ayŏng adơi ñu ênưih biă. Pi mơ̆ anŭn tơlơi mơngač. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 8 hlăm 2, Yêsu laĭ, kâo jing tơlơi mơngač kơ lŏn ala, hlơi pô tui hlue kâo ƀu ƀăt hlăm tơlơi mơmŏt ôh, ƀiădah hmâo tơlơi mơngač kơ tơlơi hơdip. Anŭn tơlơi mơngač, ƀơi tơlơi khăp hlăm 1 Yôhan kơdrêč 4 hlăm 8. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, ai không yêu thương thì không nhận biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ñu yêu thương trong giai đoạn 15 câu 13 ñu. Vì bạn hữu mà phó sự sống mình. Săn sem lĕ. Săn trê, săn sem lĕ mơ̆ ayŏng adơi drơi. Săn mơ̆ng jih lah kâo mơ̆ng laĭ čăk lu. Aê Diê dŏ mbĭt hlăm jih jang ayŏng adơi drơi. Đơ phung lăng anai mă tŭ lu tơlơi kơƀah mă tŭ tơlơi kơƀah ôh. Săn ayŏng adơi đăm hyu ruă, ăl ruă ôh. Ƀiădah kâo čang brơi Aê Diê dŏ mbĭt hăng drơi. Čang brơi tui duah Aê Diê jih Aê Diê tơlơi mĭn tui si ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 29 êlan 13. Wơ̆t kơ Êsai kơdrêč 55 êlan 6 samơ̆. Laih anŭn čang brơi drơi pioh hrơi mông kơ dlăng hră Aê Diê, wah laĭ kơ Aê Diê tui si Mathiơ kơdrêč 6 êlan 34. Bruă hrơi anai pioh hrơi anai, bruă mơgi pioh hrơi mơgi. Tơlơi dleh dlan hrơi anŭn pioh hrơi anŭn. Đăm hung hăng ôh, tơlơi ôh tui si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 21. Yua dah drơi pơmĭn đơi kơ prăk biang mah. Drơi ƀu dlăng ôh tơm hră Aê Diê, ƀu dlăng ôh, Yuan laĭ không đặt Chúa trên hết mà đặt.